Эфиралда буго Хунзахъ телевидение. Байбихьулеб буго нижер иргадулаб «Мактабалъул къеблъухъ» абураб передача. 27 сентябралъ тӀолабго улкаялдаго гӀадин, нилъер районалдаги кӀодо гьабула воспитателазул ва тӀолго ясли-ахалъул хӀалтӀухъабазул къо. Гьеб къо чӀезабуна тӀолго Россиялъул мугӀалимзабазул изданиялъ 2004 соналъул 27 сентябралъ. Гьеб хӀукмуялда тӀад рекъана гӀемерисел дошкольниял программабазул авторал, ясли-ахазул мугӀалимзаби ва лъималазул улбул. Воспитателазул ва тӀолго ясли-ахалъул хӀалтӀухъабазул къо данде ккезабун буго тӀоцебесеб ясли-ах Санкт-Петербургалда рагьиялде. Гьеб рагьана Васильевский островалда Софья Люгебелалъ хаслихъ 1863 соналда. Исана гьеб къо баркизелъун ниж щвана ГӀобода «Ромашка» ясли-ахалде. Балагьизинха дирги ясли-ахалъул нухмалъулей Гунашева Сапигатилги букӀараб гара-чӀвариялъухъ. Сабигат, бокьила бицани, кин дуд ракӀалде ккараб гьаб пиша тӀаса бищизе? Дир лъугӀанаха кӀиго институт. Цо начальный классалъул учительница вукӀана, цо математикалъул учительница йикӀана. Чияр рости, цинги аниги ккун, лъимал хьихьизе гъузул рес къотӀи букӀиналъ, дица тӀаса йищана лъималги рачун садикалда хӀалтӀизе ине. ТӀоцебесеб дир трудовая деятельность байбихьана ГӀарани садикалсан. 71 соналъ ГӀарани садикалда йикӀан дун, 74 соназда дун ине тӀавуна заведующийлъун. 80 сон щвезегӀан 10 соналъ ГӀараниги хӀалтӀун, гьелтӀаса хадув ГӀобода садик рагьарихъ, гьелтӀаса нахъе ани йиго. 80 годалас нахъе. Хадур рокьана хала, гьитӀин лъималги, цингиги аб хӀалтӀиги бокьана, элъцинги дун ани хутӀанаха. Навс 52 сон бан, 15 августалда. Гьаб хӀалтӀу, 2 сон учительницалъунги хӀалтӀан дун. ГьелтӀаса нахъе 50 лет гьаб хӀалтӀуд нахъа вудир. Воспитательлъул профессиялъул рахъалсан щил дуца айилеб? Кинлъи инколи унго-унго воспитатель? Унго-унго воспитательницалъи бищун цее дица айилан букӀарцин лъимал бокьизе ккола. Лъимер бокьизе ккола. Щай гурони, эбелалъе бищун хирияб жо лъимер ячӀун, эбелалъ гьагъаб лъимер доверять гьавулев вугелъухъ гьечӀищ? Гьагъи эбелалъе гӀадинан гьагъаб лъимадуе хинлъиги кьезе кӀолей гьечӀунани, хӀеренлъиги кьезе кӀолей гьечӀунани, гьагъаб лъимерги бокьулей гьечӀони, гьечӀо жолъул воспитательница лъугьунаро. Дица гьедин рикӀкӀунаха кидагоцин. Гьединлъун йигунани гьей воспитательница, родительзазеги йокьула, лъималазеги йокьула. Просто базаралде къватӀир рахъанигицинха, гьанже гъол военныйзул лъимал рачӀунлъун нижер ани, уже кӀиябил, лъабабил классалда школалде ара лъимер рачӀун хурхареха, просто гьадан кигӀанасе адреналинха черхалъе щолей. Просто приятноха. Значит, они нас любят. Да, гьедин мнение букӀунаха дир, гьедин йикӀин ккелил воспитательницайилан. Ну, цо дагьа махщел музыкалъе, цо дагьа махщел творчестволъе, цинги жиго грамотный, цӀодорай, цинги кинабго рахъалъанха, гьанже воспитательница и артистлъунги йикӀин ккола, и учительлъунги йикӀин ккола, и эбеллъунги йикӀин ккола, кинабго рахъалъан развитый йикӀин ккола воспитательница. Намного дида ракӀалде ккола учительницалъиялтӀаса, жиндирго предметги кьун вай чӀужу нахъе уна. Гьалъул кругозор цӀикӀкӀар вугин ккола. Гьай воспитательницалъ кругозор цӀикӀкӀун вугин ккола. Дица гьедин рикӀкӀунаха. Жеги школалде ине гӀечӀеб ригь, гьеб ккола бищун аслияб ва жавабияб заман лъимадул гӀумруялда жаниб. Сах-саламатаб, лъикӀаб лъимерлъи ва хадусеб къисмат щибаб лъимадул бараб буго воспитателасул гӀакъиллъи бичӀчӀи буголъиялда, гьесул сабуралда, лъимадул жанисеб рухӀияб дуниялалде бугеб бербалагьиялда. Жакъа тӀолго Россиялда руго 60 000 ясли-ахал ва гьенир хӀалтӀулел руго 1 миллион 200 000 воспитателалги. ЦӀияб байрам кӀодо гьабиялъул аслияб мурад ккола жамгӀияталъе кумек гьабизе, ясли-ахазде бербалагьи буссинабизе ва баркала кьезе бачӀунеб гӀелалъе тарбия-лъай кьолезе. Старшая группа. Гьаб группалда буго 25 лъимер. 25 лъимер исана школде нижеца нухар гӀезе кколел лъимал руго. Цингиги гьани азир рукӀин кколищина уголокал, киналго уголокал нижеца гьакӀал жани создавать гьабун буго. Гьаб уголок ккола азул уголок уединения. Особенно ясаз йокьула, цӀакъ кутакалда кинигун яс йикӀугун кӀикӀи-лъаб лагъ жанилъу уединяться гьавула. Гьадин рачӀанан гьале кухня, играться гьез йокьанан ази, хӀази гьединан эб буго. Гьедин рачӀани гьаб бакӀалда вуго уголок гьале дорожный знакал нижеца изучать гьавула. Гьадина светофор кӀудиги нижер, жолтӀа бахъар гъобги вуго. Элъи данде кколи машине кин нужо эбги вуго. Гьаб буго нижер пожарный уголок. Гьабги изучать гьавула нижеца кинаб къваригӀунщин жо, тӀагӀалай кинабго жал, гьале гьаб бакӀал жаниги руго, алъи къваригӀунщин жал. Гьанихун нижеца гьале ателье, цин гладильная доска, швейная машина, кинабго лъималзи гъоб жо гьезе. Гьал разнообразный машинеха, транспорт аз изучать гьавулеха, ази къваригӀун жал гьал. Гьанисан гьанихъ рилълъарах гьаб ккола азул медицинский уголок. Гьани жани детский медициналъул къваригӀунщин жалги руго, гьаб буго сюжетно-ролевая игралъи, аскӀолъун халгӀатги вуго, абги ретӀула, цингиги хӀалаха ал, гьале медицинский жоги босула. Гьаб буго нилъер рокъоб букӀуни гъоб жо баня, цингиги спальня, залалда, кинабго жо, мебельги жани лъун буги, аз изучать гьавулев унаб. Гьаб уголокал цӀалу уголок ряжения. Гьаб бакӀалда гӀодоги чӀун цинги ал рукӀунха, прическа гьавули, жо гьавули, играться гьавулаха ал гьакӀалда. Гьаб уголок вуха нилъер дагестанский уголок, старинный жал лъун вукӀунха нижеца ани, цер рукӀар жал кӀоченчӀо рукӀине, шагӀил жал, гӀучӀалтӀан, кини, цинги гъамас, гьанже цо кӀуди интерес гьавулар, це нилъер рукӀар жалу гьал киналго. Гьеб кколаха нижер гъоб жо, живой уголок, тӀугьдул жал рукӀунха ини гъоб жо жо. Цингиги сюжетно-ролевой игралъи гьале гьаб магазинги вухале. Гьаб бакӀалда хӀала магазин бищунго бокьула ази, гьанже жанилъун хӀази, ази букӀин кколщин жо кинабго бугезги ани. Продавщицалъул формаги гьудва жани ретӀули. Гьедин рачӀарах гьаб уголок ккола музыкальный уголок. Гьале музыкальный инструментал руго ани, ва гъоркь гӀалисхӀабил гъваги рухал, гьаниги ру музыкальный инструментал. Гьани азул буквай, животныял жал изучать гьавули гьадина карточкаги ругоха, жиб-жиб бакӀал кьолеха, цингиги тело человека, цингиги алфавит, жиб-жиб гъожолъиха, дикие животные, домашние животные, гьединал. Гьаб уголок ккола математический уголок. Гьаб математика изучать гьавулеха, гьани кинабниги ази раздаточный материалги буго, настольныйги вуго, цингиги демонстрационныйги вуго, кинабго математикалъ къваригӀунщин жо. Гьанчи гьаб хадуси уголокалда просто посуда, аб доб, как кухня, ханис жалги росун, газовый печки осун, для сюжетно-ролевой игры. Гьаб буго нижер экспериментируем, гьаб опытал гьайзиха, изучаем воду, изучаем, чан состояние, батӀи состояние вукӀун лъинали, твёрдый, жидкий, паровой, гьеб кинабго бихьизола, гьеб лъала, гьеб бихьизезе руйщин жалуха, жиги микроскоп гьечӀо нижер, ани просто гьадаб жор гурунани, эбги босилил йикӀан хадун ани балагьилилан, гьединан руго. Гьеб буго уголок художественной литературы. Гьаб бакӀалда ази сказкай, аб доб кинабго ази цӀалулщин жо букӀун материал вуха. И гьал гъоркь шкафада жаниги азул пластилинха, клей, аб доб, занятиялъ къваригӀунщин материалги. Нижец лъиналца гьур хӀалтӀиги гьадинан лъол къватӀихъ рахъалдали. Гьаб бакӀалда родительзи рачӀарех ва къайнтӀал рачӀарех гьали. Гьаб батула азул сон гьавур жо. Кина темалда щи жо гьавура, жинди-жиндир лъимадул тӀад цӀар хъванги вукӀун, гьале гьаб бакӀал къватӀи лъол нижец эб. Пластилиналъул гьавур жал гьани, гьале гьадинан гьаниги лъола. Эб кинабго родительзада бихьула, цингиги жодор лъимал щи жо гьавул рукӀарал. И гьал кружокал руго нижер гьаб группалда, аб группалда йиго воспитательница йиго, гьале гьадин жал гьайзе махщел руги. Гьале алъул руго гьадин кружок гьабги, доле доб хьухьун гьавули петелька за петелькайил аро кӀиго кружок, ясазе гьавул долъ доб. И гьалги, гьал азул руго коллективный хӀалтӀи, нижеца гьанир ара долги, элго коллективный хӀалтӀи. Гьединан букӀунха гьаб группалъул жизни. Буго гьедин. гьединго психологалъул кабинетги. Психологалъул хӀалтӀул аслияб масъала ккола лъимадул ясли-ахалда санагӀатаб, рахӀатаб гӀумру цӀунизе. Психологалъ гьавула тестал, даниги капризный гъоб жо лъимал унарищ, гъузи тестал гьавула, гъузи заданиял кьола. Гьединлъидал мугӀалим-психолог ясли-ахалда тӀоцебсеб иргаялда къваригӀуна киналго рахъалъан лъимадул интересал цӀунизе. Ясли-ахалда кӀудияб кӀвар кьолеб буго лъимадул сахлъиялде ва физическияб цебетӀеялде. Нале физкультурный зал, тренажералги руго, цингиги сухой бассейнги буго, цинги кинабго къваригӀар жо гьадина, бакъ щвар жо реха. На воздухеги гьавулаха физкультурный занятиял нижеца. Цогидщине ханжани гьавулаха физкультурный занятиял азул. Гьанжесев воспитатель гьев ккола творческияв хӀалтӀухъан, жиндирго хӀалтӀул устар, цӀияб жо ургъулев, гӀуцӀулев ва цӀиябщиналъул рахъ кколев чи. КӀвар бугелъиялда рекъон воспитателасул профессия лъезе бегьула цо даражаялде военныясул, учёныясул, къадахъанасул профессиягун. ЗахӀмалъиялда рекъон хирургасул, сапёрасул. Жавабчилъиялда рекъон судиясул профессиягун. Кин захӀмалъайгун мун дандчӀвалеб хӀалтӀ? ХӀалтӀулъ захӀмалъай дун хӀалтӀизе лъугьаралдаса нахъе дица рикӀареха, анлъго частный домалда ясли рагьизе ремонт гьабун буго дица. Гьаб садик щвезегӀан. Гьаб садикги кӀицӀул цӀи гьабун дица гьаб цеве вукӀараб Басрие садик, цинги гьанже киналго захӀмалъазул бицинаро гьадин условияги буги, гьадина лъикӀа, гьадина садик, гьалвасацин нижее кьедал. Гьанже уже дица хӀалтӀунго айларо, хӀалтӀунилан азе кколеб хӀал гьечӀоха. Цо рокъо жаниги къан рукӀара, гъозда гурхӀулаха дун, ну, хӀалтӀи гьезе кутакалда бигьа условия бугони. Условия, гьадин условия бугехъал, воспитательница кинан хӀалтӀичӀого йикӀине. Гьединан кколаха дида ракӀалда. Гьеб особо батӀаго решать гьабун мажалар, захӀмалъиго дун дандчӀвачӀо гьабгощин занжани, унго-унголъун хӀалтӀиги бокьун, тӀаделъар чияс решать гьавулар проблема щинги гьечӀо. Чан лъимер руги садикалда? Садикалда 100 лъимаде место буго дир ани. Дида кӀолан ани 120 гьоси, ну, гӀур кроватал, цо стол бакӀал аде дудин жо гьечӀо, гьабсагӀаталда жан 100 лъимер руго. Щуго группа гив, цо группа круглосуточного пребывания ги буго, гьеб группалда гив 18 чи. Гьединан руго. Лъимал киналъайгун гьанис къватӀире риччалел нужеца? Гьанис къватӀире риччалел лъимал заса кутакалда рази рукӀунха. Доб БатӀлаячӀи школалъул директор гьанчи нилъер начальник руолъуинги ПатӀимат Хадисовна, просто воевать гьавулан гъой гьанис лъимал жиндирго дуе рачин. Щайгурелъул ани такие умные, гъоркьиса гъозул лъимал встречалъе рачӀун рукӀан нижер анис дуе ар лъималха ани дуе учительницаго цадахъ. Гъодинан рачӀарех нижеги цӀакъ приятно вукӀунха, нижералги рази лъучӀо рукӀунел кколха дида. Ну, исана дица айлар щайгурелъул гьаб пандемияги тӀад чӀван, итоговый занятиеги жо дуе учительницаги ахӀун гьез щвечӀо нижее. Цоги-цоги санаца нижер лъималда хотя бы печатный буквацаги по слогам хъвазе лъала, цӀализе лъала, математикалъул устный задача решать гьавула, цингиги 100 щвезегӀанцин рикӀкӀин лъала, гӀиззагӀан развитый лъимал ун. Нижер гьагъал военныйзул лъимал рачӀиналдасан нижер гьанже гьадин бищун гӀисина группалдуги гӀурусалъ кӀалъалар лъимер гьечӀо. Кинабго жо гӀурус мацӀалда. Гьайзе ккола нижеца. Дол кинаха нижеца ратӀа гьел. Дузда гӀурусги лъалевха, анис иналда гъузда магӀарулги лъалаха. Цоци кӀикӀ рагӀиаги. Доб дица гьаниб хӀалтӀуде ячӀун, тӀоцесе данделъи ахӀана гьел заведующиязулгунха. Щайил онани, тӀоце нилъер фундамент гьечӀонани, тӀакъед гьайзе кутакалда кигӀан цӀакъ учительза школалда рукӀаниги, захӀматаб букӀунелъи, гьеб жо дида лъала дирго опыталдалъунгиха. Гьединлъидал школатӀе гьолеб вниманиелъул дайги цӀикӀкӀун гьонаниги, садикатӀе дагьа гьайзе дир нигатги гьечӀо. Гьезул гӀоли-гӀолари рахъ, гьезие къваригӀуни гьечӀи, кумек хӀажата жоха. Дидасан бачӀунев вукӀаниги, районлъул бетӀерасдасан бугониги, гьел жал киналниги халайзе нижер нигатги буго, халолиги буго. Жакъа къоялдаги гьеб квералтӀ речӀчӀизавули жалги, гьени къваригӀанщина гьаб нилъер эпидобстановкалда хурхун районалда кинабниги жо школалдаги чӀезавун буго, садикадай чӀезавун буго. Дица пожелание щиб гьал, дир пожелание кидаго цо хронический пожелание вукӀун дир, рукъ роцӀцӀун хутӀагилан. Рокъо роцӀцӀун бугунани, рокъо переживать гьол жо гьечӀо, нилъер лъимада, рукъалда хъвар жо гьечӀунани, къватӀи хӀалтӀизе гъираги букӀуна, къватӀи хӀалтӀизе, хӀалтӀул хӀасилги ккола. Гьединлъидал дица айлаха, киналниги садикалда рукӀа, школалда рукӀа, хӀалтӀулел руги, хӀалтӀухъабазул рокъосан роцӀцӀун хутӀагин, унтугегин, гьел щокълъугегин, гьабулеб жо гьезул мурад тӀубан цебе бихьагин. ГӀобода ясли-ахцӀияб бан лъугӀана 2015-абилеб соналъ. Жиб-жиб соналъ гьениб ратула цӀи-цӀиял хӀаял, расанкӀаби, лъималазул интерес бижизабулел батӀи-батӀиял шартӀал. Ясли-ахада бугеб азбаралъ кӀудияб асар кьуна. Жиб-жиб группаялъе чӀезабун руго батӀа-батӀаго ругел хӀазе бакӀал. Гьанже воспитательзазул къоги тӀаде ячӀиниги ахӀ, дуца пиша цоязе щий гьаризе бокьилеб? Дица изи бокьилан гьал унтугеги, херлъугеги, кидаго гьаб жакъа бугеб настроялда эл ругунани, дие кутакалда бокьилан хавкӀара, цингиги чорхолъ ритӀун хутӀаги, рокъо къварилъи жо бихьугеги, лъикӀ ясал руго, уже 30-40 соналъ дица хӀалтӀаралги руго, 20 соналъ хӀалтӀаралги руго, гьанже цӀие рачӀаралги подтянуться гьабулгъуб аниратара цавули батар жо, гьайиз гъолги лъугьуна. Дие кинабго гьаб дуниялалъул къо лъикӀа щин жо гьарилан дица изи йукӀар. Гьедин лъикӀ ясалги руго, дун цӀакъ рази йикӀун изул хӀалтӀудаса, гьезие гӀолонго ятил дун гьаб хӀалтӀуд чӀунги гьабгощинаб хӀалтӀизе хӀалтӀ. ГӀодов йикӀинчӀого, гьанже йикӀинил метер йикӀинил кӀол диде кӀолечӀо алхин тезе. ТӀолго районалъулго садиказул хӀалтӀухъада бокьиланха дица баркизе гьаб воспитателасул къо, цинги гьаб гӀезегӀан захӀматаб профессия буго, гьитӀина кӀудие гьал лъималда рекъон рукӀин кканани гӀезегӀан терпение къваригӀуна, гӀезегӀан гъуб жоги къваригӀуна, гьезие чорхое сахлъиги, хӀалтӀулъ бергьенлъиги бокьилан дие гьаризе гьезие киназего. Гьанже гӀадинан райадминистрациялъ садикалде ахиралде заманалъ жан цӀакъ лъикӀун кӀвар кьун буго. Бокьилан изиги баркал кьезе, нижее гьор кумакалъухъ, ремонт гьезе биччара гӀарацалъухъ, цингиги цоги-цоги жолъул гьал антисептикал кинабни къваригӀущин маски, кинабго жо нижее чӀезун буго гьез нижее. Продукта лъималазе квен кин бокьани хадуб чӀезун буго, пихъал рукӀун, овощал рукӀун, щи бокьани, сухофруктал рукӀун, компотал гьез, щибго гьебги бачӀун йиго, гьелъухъги цӀакъ кӀудияб баркалаха, гьев внимание гьорлъу. Гьале, хӀурматиял телевизорлъухъ балагьулел, ахиралде щвана нижер жакъасеб передача. Ахиралдаги бокьун буго воспитательзабазда ва тӀолго ясли-ахалъул хӀалтӀухъабазда баркизе гьезул профессионалияб байрам, гьаризе гьезул бигьаяб гуреб хӀалтӀулъ чӀахӀи-чӀахӀиял бергьенлъаби, чорхое сахлъи ва гьабулебщиналъулъ битӀккей. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, сордо-къо лъикӀ, хабарал лъикӀал рагӀаги.